Datayo nga anak nakakabsat, iso nga kailangan nga makikadwa kayo kada kami nga agdaydayaw iti Apo, babaan iti panagkankanta iti Ilocano kakabsat, madaydayaw iti Apo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kantaan tayo na ito yung siksikan. When Diyos ko, di kang hatwan ti amin, natantan upang yang dagiti Diyosen. Maminsan pa'y kakabsat, hallelujah, hallelujah. When siksika Diyos ko, di kang hatwan ti amin, natantan upang ngem dagiti Diyosen. Minsan kakabsat, when siksika, oh Diyos, di kang hatwan ti amin, natantan upang ngem dagiti Diyosen. When siksika, oh Diyos, di kang hatwan ti amin, natantan upang ngem dagiti Diyosen. Kayo nga kakabsat, agkararag tayo, hidaton tayo ti Apo, ngaramid tayo kakabsat, hallelujah, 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 hallelujah. Bendito ken managparabor unay nga Dios, Apo, hallelujah, da kami manen Apo, tiday ti nga rabii, Apo Dios, tapnoy daydayaw da ka, babaan Apo, iti daytoy nga ramid mi, iti Ilocano service, Apo Dios, Apo, agyaman kami, tagtultuloy Apo nga panangay aywan mo, titunggal may sakada kami, uray pa'y tatay bigat Apo Dios, babaan iti umuna nga service mi, kat daytoy nga rabii, na daanon mi manen Apo, babaan iti panangidayaw mi, iti Ilocano service,
service, Apo Dios. So nga Apo, tiday ito nga oras, ipapakumbaba kami, Apo nga maikin ka. Amom, dagiti biyag titunggal may sakada kami. Apo, sukimatum man Apo, dagiti biyag mi, Apo Diyos. No, da ka di makitam, Apo nga basol, kadagiti biyag mi, Apo, dalusan na kami. Linisam dagiti biyag mi, Apo Diyos, tapno may karikam, Apo, nga mangidayaw ken ka, Apo, tiday ito nga rabi, Apo Diyos. Apo, hallelujah, luktam ka diti puso, titunggal may sakada kami, ken panunot, Apo Diyos. Pastor, kanda ka kumaapo, kadagiti biyag da, Apo Diyos, tapod nulaon ay, Apo, nga awanan, ti kabalan iti taon, awan ka kadagiti biyag da, Apo Diyos. Iso nga Apo, iti da ito nga rabi, Apo, pakawanan na kami, Apo Diyos, no nyaman ti makitam, Apo, nga rugit. Basol kadagiti biyag mi, Apo, pakawanan na kami, Apo. Hallelujah. Iso nga Apo, awan ti lapad, dagiti karkararag mi, Apo Diyos, no nga dumanon di tatruno ti parabor mo, Apo Diyos, no napakawanan dagiti basbasol mi, Apo Diyos. Iso nga Apo, hallelujah, luktam kadi Apo, ti na espirituan, Apo, nga pamati dagiti kakabsat mi, Apo Diyos, katlukatan dati puso da, Apo, nga agdaydayaw ken ka, tapnoy mariknada, Apo, ti santong espiritum, Apo, kadagiti bibiyag da, Apo Diyos. Isu nga Apo, tinay ito yung rabi, Apo Diyos. San kadi nga masayang dagiti sasaom nga inda, Apo, manggagaan, Apo Diyos. Kadagiti yung sasaom maidulin ko, makadagiti kaunggan ti puso, dagiti kakabsat, Apo, ngagbibuya kada kami. Kan uray pa iti da ito nga congregation, Apo Diyos. Madaydayaw ka, Apo. Agyaman kami, Apo, tinay ito yung rabi, kasi tultuloy mi, Apo, ti panangidayaw ken ka. Agyaman kami, tinay ito yung rabi, Apo, da ito iti dawat ken ka. Rarag mi tinapatagunay nga nagan Isus nga pumi. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, kakabsat. Kantaan tayo da ito'y. Hallelujah. Tiraguti ako, Isut bisa. Tiraguti ako, Isut bisa. Tiraguti ako, Isut bisa. When tiraguti ako, Isut bisa. Panasan tayo kakabsat. Tiraguti ako, Isut bisa. Tiraguti ako, Isut bisa. Tiraguti ako, Isut bisa. When tiraguti ako, Isut bisa. Ha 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 ha, hallelujah. Ha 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 ha, hallelujah. Ha ha ha, hallelujah. When tiraguti ako, Isut bisa. Manisan tayo. Tiraguti ako, Isut bisa. Tiraguti ako, Isut bisa. Tiraguti ako, Isut bisa. When tiraguti ako, Isut bisa. Ha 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 ha, hallelujah. Ha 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 ha, hallelujah. Ha ha ha, hallelujah. When tiraguti ako, Isut bisa. Naragsakan, Jesus ilapsot na. Naragsakan, Jesus ilapsot na. Naragsakan, Jesus ilapsot na. Kantaet di hallelujah, Jesus ilapsot na. Manisan tayo kakasam. Naragsakan, Jesus ilapsot na. Naragsakan, Jesus ilapsot na. Naragsakan, Jesus ilapsot na. Kantaet di hallelujah, Jesus ilapsot na.
Jesus inlapsot na, lo binalot na, Jesus inlapsot na, lo binalot na, Jesus inlapsot na, kantaen di hallelujah, Jesus inlapsot na. Dirakuti ako, isut bisa, dirakuti ako, isut bisa, dirakuti ako, isut bisa, when dirakuti ako, isut bisa. Paminsan pa yung mahal dirakuti ako, isut bisa, dirakuti ako, isut bisa, dirakuti ako, isut bisa, when dirakuti ako, isut bisa. Haleluya, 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 haleluya. Kakabsat madaydayaw iti Apo. Kantaan tayo nga rin iti kakabsat matalag ka. Haleluya. Matalag ka iti amin na panawin, matalag ka iti amin na banbanan, matalag ka iti uray sa buhay, matalag ka iti awan inggana. May minsan tayo kakabsat, hallelujah. Matalag ka iti amin na panawin, matalag ka iti amin na banbanan, matalag ka iti uray sa dinuman, matalag ka iti awan inggana, itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, lugar akang atuan, itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, kita'y dayawin ka. Manisan pa'y mga kakabsan, matalag ka, iti amin na panawin, matalag ka, iti amin na banbanan, matalag ka, iti uray sa dinuman, matalag ka, iti awan inggana, itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, lugar akang atuan, itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, kita'y dayawin ka, itagay ka, hallelujah, itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, lugar akang atuan, itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, kita'y dayawin ka, itagay ka, kita'y dayawin ka, itagay ka, kita'y dayawin ka. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah.
We bless your name, Lord. Hallelujah. Kararag tayo kakabsat. Hallelujah. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka, tagtag ay daka, tiday ito nga oras, Apo Diyos. Nalpasan, Apo, ti panangidayaw, mikin ka, katumakdaran, Apo, ti ayatom nga dipan mo, Apo Diyos. Hallelujah. Dawatin mi, Apo, iti panang pulot mo, tinaindagan nga bibig na, Apo Diyos, ilingad mo kad, Apo, iti cross mo, da iti nga dipan mo, Apo Diyos. Ikam kadi, iti na isang sangayan, Apo, nga kinasirip, Apo, hallelujah. Tababan, Apo, ti panangyabkas na kadagiti sasaom, Apo, ikamisuna, Apo, ti triple anointing, Apo, iti da ito nga oras, Apo Diyos. Hallelujah. Tapod no launay, Apo Diyos, nawan kay ti biyag nawan, Apo, ti mabalbalinan na, Apo, so nga, paimamikin ka, da ito nga dipan mo, Apo, katikam, Apo, isunay, ilukob mo kinkwana ti Santong Espiritu, kun uray pa iti nagtitingaan mi, iti da ito nga oras, Apo Diyos, ipariknam, Apo, dagiti sasa, dagiti Espiritum, iti da ito nga oras, Apo, madaydayaw ka, kat Apo, agyaman kami, kat da ito iti dawat kan kararag mi, tinapatikunay nga nagan Jesus nga po mi. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Praise God. Hallelujah. Praise God. Madaydayaw ti Apo kakabsat, kablawan kayo manen, ti dayto yung rabii, ti napateg, ganagan ni Apo tayong Yesus, agyaman tayo kay ni Apo Diyos, ta isumanen ti nang ted, ti gundaway tayo, tapno adda tayo manen, itatang agmaymaysa, ngagdaydayaw, kay nagdengeg, kadagiti sasaw ti Apo, kablawan tayo met, dagiti kakabsat nga, agdengdengeg, kaya nagbuybuya kada tayo ita iti daytoy nga rabii sa dinuman iti ayanyo itata nga lugar ket ikarkararagan da kayo, ayayaten da kayo, kang runaan na amin ti Dios ket ayayaten na kayo. Praise God, hallelujah. So sapay kuma nga kabayatan na nga mai danon kada tayo dagiti sasaw ti Apo ket dagiti sao ni Apo Diyos, kat si sasagana tayo kuma nga mangimula manen, kadagiti napateg nga sasauna, kadagiti puspuso tayo ita, iti daytoy nga rabii, madaydayaw iti Apo. Agkararag tayo kadi, managparabor nga Diyos, amami nga nasantuan, Apo iti daytoy nga rabii, nagtakderen toy adipen mo, dawatek kadikan ka Apo Diyos, nga itad mo kadi, Apo, iti nadyusan nga pamulot mo, iti adipen mo nga aramatem, dawatek kadikan ka Apo Diyos, nga ikanak kadi tinadyusan nga kinasirib. Awananak Apo kadagiti kabailan, nga magtalekak, iti kabailam Apo Diyos, nga ramidem, iti biyag ko itata, iti dayto yung arabii, tapnon aramaten nak akalasugan iti bendisyon. Bendisyonam Apo, dagijay nga agdengdengeg kada kami itata iti dayto yung arabii iti sa dinuman ngayanda itata iti dayto yung arabii Apo nga agdengdengeg kinagbuybuya kada kami yunat mo kadi day taman nakabalin nga imam kadakwada tapnon ipariknam kadakwada iti sagid mo ipariknam kadi iti panang bendisyon mo kadakwada ipariknam kadi Apo Diyos ti ragsak kadakwada. Ipariknam kadi dayarag o kadakwada. Ipariknam kadi daya espiritum Apo Diyos kadagiti bibiyagda. Bendisyonam Apo, iti sagtunggal may sa kada kami, ipakaawat mo ti saom, Apo, iti sagtunggal may sa kada kami, tapnon maawatan mi kadi Apo, madaydayaw dayta napateg nganagan mo. Kan Kristo Jesus nga po mi, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. So, iti daytoy nga rabii kabsat, itultuloy ko, hampay nga naibos. Daytoy mensahe ti Apo, may papan, ijay ang nagtaod, iti libro ti Pilipos Kapitulo 2, versikulo 12, patingga ti versikulo 18.
dayay mensahe nga ibaga ti Apo kada tayo nga ti makinruar ken ti makinuneg ani Christian one nga panagbiag tayo. Praise God. So kasapulan tayo kabsat, iti biag tayo nga na Christian one nga napudno. Kasapulan tayo ti agbiag nga na espirituan nga napudno kadagiti panagbiag tayo. Sa laeng nga dayjay makikita gem oray pay adda makakita ken awan makakita kada tayo adda ni Apo Dios nga mangkitkita kada tayo no napudno tayo iti panagbiag tayo nga na espirituan madaydayaw tinapatig nga naganti Apo no pudpudno tayo metlaeng nga Kristiyano wenno saan wenno Kristiyano kuno wenno Kristiyano anapudpudno. Isu nga masapul tayo ti agbiag kabsat itatta makinruar ken makinuneg adda mangkitkita kada tayo adda mangbuybuya ken awan kada tayo ipakita tayo a Kristiyano tayo mamati tayo iti Apo nga daan iti kinapapati ken kinapasnek madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. So iti daytoy nga rabii kabsat, itultuloy ko ti mensahe. May papan iti makinuneg ken iti makinuneg ken ti makinruar anak Christian one nga panagbiag. Madaydayaw ti Apo. Minggo sinalaysay ko kada kayo. Dagijay tools wenno remyanta alikamen ni Apo Dios nga masapul nga itrabaho na kadagiti panagbiag tayo. San nga ima-ima ni Apo Dios nga agtrabaho kada tayo, at dadagjay aramaten na, numapan tayo ti agtrabaho, numapan tayo iti panagtrabaho tayo, at dadagjay aramaten tayo. San laing nga ima-ima tayo. Padasen nyo ti mapan agtrabaho, nga kalpintero kuma, wenno electrician kuma, ket ima-ima nga mapanagtrabaho, ay nakit handa ka nga pagtrabaho yan pagawidan da kan. Anyamat dahito yung agtrabahon, umay agtrabaho, ima-ima, awan pa intugot na nga pagtrabaho na. Ni Apo Diyos kakabsat, at dadagya aramaten na. Tapno iti kasta, ket may ipakita na, nga agtrabaho, kada tayo, kadagiti panagbiag tayo. Madaydayaw ti Apo. Iti Domingo, iti umuna nga inaramat ni Apo Dios nga alikamen na, remyanta na, tools ni Apo Dios nga inaramat na, ket dayjay sa una. Madaydayaw iti Apo, dayjay sa una. Isu nga, dayjay pagsaon ni Apo Dios nga alikamen na, nga inbagana kada tayo kabsat iti Domingo, daytoy ket nabileg asao, man nakabalin nga sao. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. So, daytoy pagisarita kada kayo itatay, iti daytoy nga rabii, duwa nga banag, iti remyanta ti Apo, nga aramaten na, nga panagtrabaho kada tayo, kakabsat, kadag iti panagbiag tayo, ket daytoy panagkararag, kararag manen, kunayo siguro, ken daytoy suffering, when panagsagaba, iti bigat, dinakamat ni pastor, ti prayer and suffering, itatabigat. So, kabayatan na nga, again, interbinak, ijay service tayo, itatabigat. Lord, kunakeng kwa na, ituloy ko daytoy, sermon ko into no rabii, ket inaramat meten ni pastor. Kabayatan na nga, karkararagak, karabayatan na karkararagak, kuna ti Apo anak, ituloy mo ti sermon mo, masapul, nga maipanayag, may kasaba, dagiti saom, tapnon maawatan, dahil tao. Maawatan tayo. So, uray pa, duwa nga biyernes, kararag, dagiti, dagiti Bible study tayo, kabsat. So, ni Apo Diyos, ket dagiti aramaten na, tapnon iti kastaket, makapagtrabaho anasayaat kadagiti bibiyag tayo kakabsat. Makapagtrabaho anasayaat.
Ket no awan daytoy sa una, ken awan daytoy panagkararag. Daka mo no kasano ti biyag tayo. Daka mo no kasano nga mayasidag tayo, daytoy biyag tayo itataken ni Apo Dios. Apay nga ta, kuna tayo, gaputa, di tayo, no, haan tayo nga amo ti sao ni Apo Dios. Di tayo amo nga nagbasol tayo. Di tayo nga adda dayjay pagkurkurangan tayo. Di tayo amo dayjay araramidan tayo. Nga saan nga maikarikan ni Apo Dios. Kadag iti panagbiag tayo kakabsat. Iso nga masapul kunana nga adda ti sao ken ka. Adda ti sao nga maitrabaho ken ka. Adda ti sao nga maamuam ken ka. Masapul nga maamuam ken ka. Ket intuno adda masapul nga maamuam iti biyag mo kuna ti Apo, masapul nga agkararag ka kanyak. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Masapul nga agkararag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga, dito Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 6, kuna na dito, mapapan iti kararag. Awan kuma ti pakadanagan nyo, ngem tunggal, agkararag kayo iti Diyos. Kat agdawat kayo, diyo lipatan ti agyaman kan kuana. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Awan kuma ti pakadanagan nyo, ngem tunggal agkararag kayo iti Diyos. Ngem tunggal agkararag kayo iti Diyos. Isu nga, kakabsat, ti Apo, ipaunay-unay na, nga masursuro tayo ti agkararag. Madaydayaw iti Apo, ti panagkararag. Kat may sa daytoy nga aramaten ni Apo Dios nga panakabalin, nga daytoy panagkararag. Kat iso daytoy ti armas tayo, nga ited ni Apo Dios, nga panglaban tayo kadagiti anyaman adumteng nga kapadasan dagiti panagbiag tayo. Iso nga, masapul tayo nga masursuro ti panagkararag. Masapul tayo nga sursurwen tayo ti agkararag. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Han nga no saan tayo unay nga mo ti agkararag. Han tayo nga sapsapulen dayi ati dog nga kararag. No di kat dayi agtaod, dito'y puso tayo. Dayi ibaga tayo ken ni Apo Dios. Akasapulan tayo kadagiti panagbiag tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo kakabsat. Apay ngamin, ni Apo Dios, imbitaran na tayo, ay ayaban na tayo. Kabsat, ni Apo Dios, ay ayaban na tayo. Tapnon iti kasta, daye panangayab na kada tayo, kat ited tayo ti biyag tayo kan kuana. Yasidag tayo ti biyag tayo kan kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Masapul nga irelasyon tayo ti biyag tayo ken ni Apo Dios. Babaen ti panagkararag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Iso nga masapul nga irelasyon tayo, ti bagi tayo, ti biyag tayo. Ken ni Apo Dios, iti panagkararag. Praise God. Iso nga, tunggal may sa kada tayo, sursurwen tayo, ababaman, wenno ati dog, dagiti maaramid tayo, nga panagkararag, ket daytoy, iti biyag nga, irelasyon tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Apay ngamin, gapu ngamin, tati sao ti Apo ibagana, nga kanayon kuma, ngagkarkararag kayo, pray without ceasing. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso, ababaman, when ati dug, dagiti kararag tayo kabsat, dagito'y katawatan ni Apo Dios, nulakat di agbalin tayo, anapudno, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ni Apo Dios kat agsao kada tayo, babaen iti anak na, ni Apo Dios, ti ama tayo nga ilangitan, nagsao, nagtrabaho, gapu ken ni Apo tayo nga Jesus, tapnon ipakita na, ken makita tayo met, dagiti biyag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga, ti panagkararag kakabsat, masapul nga aramidan tayo, nga bukod tayo, privately, individually, when corporate prayer, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga,
Nohan tayo unay amo ti agkararag. Iti kastoy nga panagtitipon. Ijay private nga panagkararag. Dayay may sam nga agkararag. Masapul nga sursurwem ti agkararag. Into nagmay saka. When into dua kayong agasawa. Tapnon iti kastaket sang wenyo. Nga agasawa. Timay sa nga banag. Tapnon dawatan nyo kani Apo Diyos. Iti panangtulong na kada kayo, panangaywan na kada kayo, panangidalan na kada kayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kat intuno aramidan nyo daytoy, mamatiak nga dadakkel, nga aramidan ni Apo Diyos, kada kayo. Mamatiak nga makatulong daytoy, amang sulbar kadagiti problema ken kapadasan, nga umay kadagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Nutik saon ni Apo Diyos ket man nakabalin ngagtrabaho kada tayo. Masapul nga masursuro tayo ti agkararag. Masapul nga masursuro tayo ti agkararag. Gaputa ti panagkararag ket isu ti maikadwa nga remyenta wenno tools ni Apo Diyos nga ramaten na tapnon makapagtrabaho kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek kadi kakabsat. Sursuruan tayo ti agkararag. Gaputa ti kararag ket isu dahito iti maikadua aremyenta ni Apo Dios nga ramaten na tapnon makapagtrabaho kadagiti bibiyag tayo ken kas anak na. Efeso kapitulo 3 bersikulo 20. Kunana dito Efeso kapitulo 3 bersikulo 20. Madaydayaw kumati Dios ang makaaramid iti nasursurok ngem iti dawaten wenno panunoten nyo, babaen iti pannakabalin, nga agtartrabaho kada tayo, kada kayo, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kitain tayo, hantay nga apapuraen dahito nga bersikulo, masapul nga i-meditate tayo man, panunutan tayo man, dahito'y asao ti Apo, kakabsat tapnon maawatan tayo, ano sayaat. Madaydayaw kuma ti Diyos, ni Apo Diyos, iti madaydayaw. Makaaramid. Kaya't nakasawen, adda tinakakaskas daaw, nga maaramidan ni Apo Diyos, babaen kadagiti kararag tayo, no adda ti kararag tayo, no adda ti dawaten tayo, isulaeng ti makaaramid, isulaeng ti makasulbar, isulaeng iti makaited. Apay maited na, gaputak una na dito yung nagkararag tayo, nasursurok, ado, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. No adda ti dawaten tayo, no adda ti kararag tayo, no adda ti dawaten tayo ken kuana, ket ni Apo Dios kat adda aramiden na. Gaput adda ti dawaten tayo ken kuana, ket no adda ti dawaten tayo ken kuana, nasursurok pay, yad aduna pay. Imbes nga may salat dawatem, nayunan na pay iti dua, nayunan na pay iti talo, nayunan na pay iti lima. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Gaput kakabsat, makaaramid iti nasursurok. Praise God. Hallelujah. Ituloy tayo, nasursurok, ngemti dawaten nyo. Isu nga, agdawat tayo, nga dawat ken ni Apo Diyos. Tapnon iti kasta, surukan na pay, nayunan na pay, yad adu na pay. Dagiti dawaten tayo kan kuana. Isu ako na anak ko, kurang pay, dahil takararag mo, nayunan pay. Tapno na sursurok pay, adadu pay, titad ko kan ka. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Isu nga, hantay nga, masadsadot nga, karkararag. Hantay nga, dahil masulsulit, nga, kararag. Hantay nga, ipapaidam. Dagiti kararag tayo, kakabsat, masapul nga surusuruan tayo, ti aggagaget nga kararag, umasideg, ken ni Apo Dios, kang runaan na, kadagitoy nga laldaw, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kakabsat. Panunutin nyo, kunana ditoy, babaen ti pannakabalin, kita nyo? Panunutin nyo, babaen ti pannakabalin, nga agtrabaho, kada tayo. Dagiti panagtrabaho ni Apo, kagagaget, hantayo malugi. No dumako na tayo. No dati patrabaho tayo di Pilipinas kada dadi arawan, dadi inaldawan. Ket kunat
Apo, logi ak agpatrabaho. Logi ak agpatrabaho. Ngam ni Apo Diyos kat saan? Hantay malugi kan ni Apo Diyos na adupay, nasursurok pay, dayaramidan na kan ited na kadatayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iso nga, no adadayay tataw nga nagaget. Hala, imbes ko mga nga $200 ti ited mo ko mga tanda na kitaan. Naggaget da ito ya. Iyad adukpay. Apay ngamin, gaputa nakitam nga nakagagaget. Nayunak iti 300, gaputa nakagagaget. Hanak nga malugi kan kuana. Ni Apo Diyos kabsat, awan lugi tayo kan kuana. Gaputa, surukan na, nayunan na, dahi kararag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo kabsat. Iso nga, hantay nga lugi ti umay dito kapilya. Hantay nga lugi ti agdaydayaw kan kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Saan tay nga lugi? Kakabsat. Iti panagdaydayaw tayo kan kuana. Apay ngamin, nasursurok, adupay, dayar aramiden, isukat, ited, ni Apo Diyos. Ngam dayar aramiden tayo, nga pagdayaw kan kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dahito tinagdakkel nga kinaimbag, nga aramiden, ni Apo Diyos kada tayo. Dayan nasursurok, daya ado, daya aglablabunan, nakadado, daya ipain na kada tayo. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kabsat. Iso nga, naimbag, launay ni Apo Diyos, kadagiti biyag tayo. Iso nga ti Espiritu Santo, tulungan na tayo, tapnon, sanayan na tayo, ti panagkararag, kadagiti panagbiag tayo. O makita yun, ti Espiritu kakabsat, tulungan na tayo, tapnon, isanay na tayo, i-practice na tayo, nayunan na, dagiti pa nagkarkararag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Roma Kapitulo 8, versikulo 26 kan 27, kunana, kastamet, nga iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. O makita yun, kabsat. Agkapoy tayo, adati pagkurangan tayo, ngam ti Espiritu kat, hanga umadayo, ngam kunana dito'y, umay na tayo tulungan. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. No daduma, kasla saan tayo nga masapol? Ngem amuyo kadi, ti Apo, ti Espiritu kakabsat. Iso ti umasideg kan ka, iso ti umasideg kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ket kunana anak ko, agkararagkan. Kuna ti Apo, kuna ti Espiritu anak ko, agkararag ka. Palagipan na tayo ni Apo Diyos. Nakaimimbag ni Apo Diyos. Nakaimimbag. Iso nga nung makalipat tayo, nung makabaybay tayo, nung mayadayo tayo. Kunana, anak ko, rag ka. Anak ko, umay ka kanyak. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Itultuloy ko. Umay na tayo tulungan ti Espiritu. Tadi tayo ammo ti umno panagkararag. O no daduma, di tayo masursurutan ti panagkararag. Gapu ka dagiti adu nga trabahuan tayo. Gapu ka dagiti adu nga problema tayo. Gapu ka dagiti adu nga turungan tayo. Kadagiti panagbiag tayo. Kabsat. Ngem kunana di tay ammo ti umno panagkararag. Ti Espiritu mismo ti mangidawdawat kada tayo iti Dios. Kadagiti asog adi kabailan nga ibalikas. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Isong ano daduma, adadagiti di tayo maibalikas, di tayo malagip nga ikararag. Ngam ti Apo tulungan na tayo. Tapnon, dagdyan nalipatan tayo nga ikararag ni Apo Diyos. Iso dagituyan, dagiti kunak itatay. Nga sursurukan, ited ni Apo Diyos. Dagiti aladon, nga sungbat, dagiti karkararag tayo. Gapot ay isot mangpunon, kadagiti karkararag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo kakabsat. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Verse 27. Makita ti Diyos tinaguneg iti puso ti tao. Ket ammo na ti panpanunutan ti Espiritu. Agsipod ta idawdawatan ti Espiritu dagiti tao ti Diyos. Kas pagayatan ti Diyos. Makita yo? Kabsat, ti kinaimbag ni Apo Diyos. Agkurkurang tayo ng aruden no daduma. Addalang aruden dagyan nagbasulan tayo no daduma. Adda dagyan nalipatan tayo no daduma. Ngam kunana ditoy idawdawatan ti Espiritu dagiti tao ti Dios. Dagiti tao ti Dios ket dagiti anak ti Apo datayong anak na.
Idawdawatan na tayo ti Espiritu Santo kakabsat. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Palagipan na tayo. Iti Diyos. Kunak manen sa anak mauma mangibaga iti daytoy. Garabi kat kunana anak ko, idawdawatan ka. Ikarkararagan ka. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kunana sursurwam tagkararag. Iyat adumpay ti agkararag. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kapsat, kunana makita ti Diyos tinagunag iti puso tayo. Makita ti Apo tinagunag ti puso tayo. Addaman problema mo itata, addaman parikot mo itata, addaman dadagsen mo itata, ammo ti Apo dayta. Ngasagsagabaem, kan marikriknam, iti daytoy nga rabii. Ngem iti daytoy nga rabii, iyag mo, itad mo amin kani Apo Diyos, itad mo amin iti Espiritu, tapno isot mangtulong kan ka, kat daytang adadagsen mo, ikaten ni Apo Diyos, ikaten ti Apo, kat adda ti isukat na ken ka, anay dayjay, dadagsen mo, ngem dayjay, pinarikot mo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ti libro ti Aramid, inaramid na ti lalawag, at ipanagkararag kakabsat, nga ti panagkararag, kat iso, iti paggapuan, ti bileg, kan panakabalin, nga mga ramid, kadagiti di tayo, kabaelan, ramidan, ket kabaelan, nga ramidan, ni po Diyos dagitoy, madaydayaw, tinapateg, nga nagan iti. Kaskas daaw, akabaelan, nga ramidan, ti kararag, adi tayo, kabaelan, nga ramidan. Gapo, tadayay, pagkarkararagan tayo, gapo, tadayay, pagsarsarbiyan tayo, ket Diyos nga man nakabalin, ngeg, kadagiti dayjay kararag tayo ang nakakaskas daaw nga daan iti pan nakabalin madaydayaw ti iti Apo. Ti sao ti Dios kabsat ken ti panagkararag ket agkadwa da dagitoy. Saan tayo nga mabalin nga pagsinaen no di ket di adwa da dagitoy agmaymaysa da dagitoy. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Aramid kapitulo 6 versikulo 4. Aramid 6, versikulo 4. Kunana ditoy, iti kasta maipamaysa miti agkararag ken mga saba. Madaydayaw ti Apo. Ad ti sao ti Apo agmaymaysa ditoy. Ad dati maipamaysa ti agkararag ken maipamaysa agdengeg ken agbasa kadagiti sasaon ni Apo Dios. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. No ti maysa nga tao, wenno ti maysa Kristiyano, saan nga agkarkararag? Dahito yan, kakabsat. No ti maysa nga tao, wenno maysa Kristiyano, ket saan nga agkarkararag? God cannot work in him. Ti Diyos saan nga agtrabaho ken kuana? Ti Diyos saan nga agtrabaho ken kuana? Umuna nga Pedro, kapitulo 3, versikulo 12. Tasi imatang ti Apo kadagiti dalinteg, ket denggen na dagiti kararagda, ngem busuren na dagiti agaramid iti dakes. Isung kakabsat, masapul nga datayong anak ti Apo, sursuruan tayo ti agkararag, yasideg, dagiti magbagi tayo ken kuana. Ta inton agkararag tayo, agtrabaho iti Apo kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isungan ni Apo Diyos kat saan nga agtrabaho, saan nga agaramid. Kadagiti saan na nga mo ti agkararag. Saan na nga mo ti agkararag. Galacia kapitulo 6. Galacia kapitulo 6 versikulo 9. Kunana dito isut gapuna adi uma nga agaramid iti naimbag. Tadumteng to ti tiyempuna nga gapit tayo no di tayo maupay. Madaydayaw ti Apo. Dahito inadal tayo iti orepay di namin sa nga biyernes inadal tayo dahito Galacia chapter 6 verse 9. Han ko nga kinopya ngem isut adda daytoy paset daytoy outline ko kabsat. Kunana ditoy isut gapunat di tayo mauma nga garamid iti naimbag. No baliwak kumaidata hang kumet kayat abaliwan ngem daytoy met iti bagana. Daytoy met para kanyak Pastor Gar version.
Kunana ditoy, isod gapuna, di tayo kumamauma nga agkararag. Di tayo kumamauma nga agkararag. Madaydayaw ti Apo. Iso nga, sa sinukatak lang daytoy, panagaramit tinaimbag. Dayjay panagkararag. Iso nga, ni Apo Diyos ibagana kada tayo. Nga napateg, ti panagaramit tinaimbag. Anya ti panagaramit tinaimbag. Dayjay panagkararag tayo. Isu nga, di tayo agsardeng, di tayo kumamauma, kadagiti panagkarkararag tayo. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Di tayo mauma, kadagiti panagkarkararag tayo. Madaydayaw tinapateg, nga nagan ni Apo Diyos kakabsat. Isu nga ti panagkararag, kung nakita tayo, adati private, dayjay may samlaeng, adamit dayjay individually, when dayjay corporate prayer, nga kararag kakabsat dayjay 60 kalaeng masapul mo nga ikararag dayjay private nga kararag mo pamilyam biyag mo kanamin hamo nga parigan ko ma dayto individual dayto kararag at dayto kararag hamo nga prayer Bilma di dagi hantay kararag
material. Tagumpay sa ating